Былыыр-былыр хаһан эрэ кыра дэриэбинэҕэ биир кыыс олорбута эбитэ үһү. Кини төрөппүт ийэтин хараҕар харахтаан, өйүгэр ойуулаан көрөөхтөөбөтөх эбит. Аҕатын кытта соҕотох олороохтообут, онтон аҕата саҥа ойохтоммут. Төрөппүт аҕата ыарахан ыарыыттан өлбүтүн кэннэ маачаха ийэтин кытта хаалбыт. Маачахата кинини олох сөбүлээбэт эбит, ийэтиттэн мөҕүллүттэн ордук эйэҕэс тылы истээхтээбэтэҕэ. Биир кыһын тохсунньу томороон тымныытыгар маачаха ийэ кыыһы «Киһилээх хайатыттан баҕа санааны толорор тааста улан кэл» диэн сорудахтаан баран ыыппыт. Кыыс хайаахтыай ийэтин тылын истэн ыраах айаҥҥа туруммут. Ойуур устун ыллыы-ыллыы чыычаахтардыын кэпсэтэ-кэпсэтэ баран испит. Хайа диэки киһилээх хайа баарый диэн чыычаах доҕотторуттан ыйыталаһа сатыыр да, чыычаахтар хантан билиэхтэрэй, чыбыгырыы-чыбыгырыы тула көрө сылдьыбыттар. Ээ, Чыычаахта барахсаттан эһи да мин курдук билээхтээбэт буоллаххыт дии диэн баран кыыс халлааҥҥа көтө-дайа сылдьар чыычаахтарга мичээрдээн ылла уонна салхыы баран истэ. Ол баран иһэн кыыс суолун сүтэрэн дьааҥы үрэх кытылларыгар тахсан мунан хаалбыт. Олуһун диэн куттаммыт, халлаан киэһээрэн борук-сорук буолан киирэн барда. Кыыс кутталыттан ойуурга улахан мас анныгар олорон ытаан барбыт. Ис-иһиттэн олус уйадыйан ытаабыт, хараҕын уута хаары сиргэ тиийэ уулларбыт. Ытыыларын көрдөҕүнэ, арай сиртэн ньургуһун сибэкки үүнэн тахсыбытын өйдөөн көрбүт, онтон эмискэ хобо чуораана тыаһаабыт, ньургуһун сибэкки тыллан тахсыбыт, сып-сырдык уот тыкпыт, онтон кэрэчээн сибэкки иһиттэн кып-кыракый халлаан күөх былаачыйалаах кыыс тахсан кэлбит. Ону барытын кыыс саҥата суох соһуйбуттуу хараҕын уутун сотто-сотто көрө олорбут. «Хайа, бу ким миигин уһугуннарда?» диэбит сибэкки кыысчаан, тылланыы-тылланыы Нарыйа диэки хайыспыт. «Кыысчаан, эн кимҥиний уонна хайдах манна баар буоллун?» диэн соһуйбуттуу ыйыппыт. «Мин, мин Нарыйабын», хардарбыт кыыс. «Мин Киһилээх хайатыгар ийэм сорудаҕын толоро баран иһэн мунан хааллым, куттанаммын ыксаан ытаатым. Эрэйдээҕи, аһаммыт кэрэчээн кыысчаан, арааһа эн олус уһуннук ытаатаҕыҥ буолуо, мин эйиэхэ көмөлөһүөм диэбит. Нарыйа кыра кыысчааны олус сөбүлүү көрбүт, маннык кырачаан кыыһы кини хаһан да көрө илигэ. Онтон эн кимҥиний? Аптаах кыысчаан мичээрдии түспүт. Мин дуо? Мин Ньургуһун кыысчааммын, саас уһуктар сибэккибин. Нарыйа аргыс доҕотторбутуттан олус үөрэн көтөн-дайан испит. Баарыын куттаммыт санаата ханан да суох буолбут, бэрт түргэнник киһилээҕин хайатын булан тиийбит, онтон олус диэн үөрбүт. Көрүүй, доҕоор, биһиги ытык хайабытыгар тиийэн кэллибит дии дии-дии ыстаҥалаабыт. Дорообо, Ытык Хайа бокулуоннаан ылбыт, Ытык Таас хайатыттан туох сорудахтаах кэлэн турарын кэпсээн көрдөспүт, Киһилээх хайата киниэхэ мөһөөччүктээх дьол тааһын кыырпахтарын биэрбит. Нарыйа олус үөрэн, махтанан дьиэтигэр айаннаабыт уонна өр-өтөр буолбатах дьиэтигэр тиийэн кэлбит. Маачаҕата утары көрсөн кыыстан мөһөөччүгүн былдьаан ылбыт. Арыйан көрбүтэ, дьол тааһын кыырпахтара күлүмүрдээн сыталлар эбит. Мааччаҕата кырпахтарын ылан сыттыгын анныгар уктубут уонна ол сыттыгын үрдүгэр утуйан туран баран тоостуу уларыйан хаалбыт, бэрт эйэҕэс майгылаах ийэ буолбут. Дьэ, ийэ таптала маннык буоллаҕа дии саныы-саныы кыыс ийэтин диэки көрөн мичээрдээн ылла. Ол кэнниттэн Нарыйалыын олус дьоллоохтук билигин да олороллор үһү.